Kalau misalnya di masa sekarang itu kita kan biasanya dirayu. Ulang, ulang, ulang. Apa sih ngomong? Oh, itu cocok. Besik nih receh. Oh. Besik nih receh. Besik kan sing ngaji. Halo. Jadi apa, nak? Punya kan ada ngaku itu habis bisa terlambat beli beli tentang apa nih? Adi, itu apa nih? Bilang bensin itu. Lo ada kerja nih. Bilang nih. Ah, bilang nih. Bilang nih. Oh, ada nih. Aku cai, ada nih. Oh, itu kan yang mulu nih. Itu apa itu bingung. Jadi cerita aku nih, kagak nih kan aku lah bensin nih. Oh, terus itu kan langsung bilang aku, wes manyo, adi manyo bisa bakal beda, pasti ketemuan, cie, cie. Iya, iya, iya. Hah? Bisa apa nih, apa nih, gedung, apa nih? Apa sih? Bisa, ini buat apa? Gara-gara warna penting sih, mau main cai. Lo kemarin lah ulung nyok, oh, kumpul beda. Kumpul ini ulung nyok, oh. Apa ada hujan, hujan yang ini? Oh, ada. Ngomong-ngomong, ini mau pikir nih, iraga sebagai nak bajang nih, utama nih dadi nak luh, cek ewah kan ngabuku dah. Cara ini iki udah aja. Sing. Soto kodokan juga, kodokan juga lebu banget. Sayang aja katanya mulai. Lo jumah kadena sayang aja gak bujang punya sayang. Apa dari? Jadi raga dan Allah belajar benar-benar menjaga diri. Itulah kuning. Tebel dia munyi, Mbok. Nah, pasing ini gitu. Di raga hidup juga ada nih. Jadi nak bajang, lembok madan, ya, madan nama sekar. Nah, jadi paman waktu kan ayah, ini aja, aja kan libur. Oke. Oke. Apa? Gitu malu. Baru kan bingung, pasti salah satunya tuh nih. Oh, terutama pada cowok-cowok menunggu pasti anu. Nah, itu pasti berdoa kok. Aduh. Oke. Joget. Oh, joget. Inilah panah kita. Joget, ya, ya. Ini kada Yuda. Kada Yuda. Kada Yuda dah. Jadi sagu tuh. Jadi besek. Rasanya mantap. Kalau ini dong, udah di rumah banget, Bang. Weh! Awak kalian. Udah malu ngibur jani. Semoga terhibur. Jani, kéné mapan nabot tengah adané, kan jani tangkiling. Bapa. Kan jani aja ngalih tongos. Dulu, dulu. Apa, nah?